Ukraina Arbiy deñiz quvetleri Ayland sınıftan eki devriye gemini aldı. Yaqın zamanda olar devlet sıñırnıñ qoruvına ukrain Arbiy deñiz quvetleriniñ sıralarına qoşulacaqlar. Bu gemiler 169 tonna köleminiñ suvnıñ yerini alalar, seyir adalığını 300, 300 deñiz mili, 6000 kilometre, maksimum süratı 29.5 knotı, 55 kilometr saatke yaqın, 5 künge muhtariyeti yete. Gemi 16 kişilik ekipajğa esaplanğan, olar 25 millimetr kalibrli avtomatik topnen ve eki dane 12.7 millimetr kalibrli qurşunatqıçnen donatılğanlar. Ukrain deñizcileri Amerika Birleşken Devletlerde Ayland gemilerde hızmet etmekni azırlıq kördiler.